Assalamualaikum dia wakato salam kaganti siriah jo pinang ibaratkan rokok nan saguluang. Pangarang bungo baso basi mak pemuka lah rundiang karang banyak rela jo maaf pamanuahi. Mako satantang buah tangan kami kini korusana sapantun urang mangulai. Nyampang kok kurang lama mani. Raci bawang nyonan tak alwi rono puce dek kurang kuni. Kok hamba talambiak mata maafkan kami tentang itu. Malum sajolah rusana. Lado dipaci derang dare. Garam dipaci rang pasisia kerambian nan jauh di piaman. Bawang maha hari pamane rusana. Kami naninda ado dayu. Baiklah rusana pananga kesedolahnya. Pada edisi kini sengaja kami tampilkan untuk memenuhi permintaan dari dusana-dusana akito nan jauh di rantau, yaitu kaba dek bansai mangko tesisia. Kalau bansai ko kito dusana iyo sagalo susah pakece orang ko dek indak mangko nyolanteh hangan orang kawa. Kok rintiak bana mak kalau nyodeta laki talili di kapalu. Kok cadiak bana awak mak kalau suka kece kata empi derang kayu. Mako risiko tapasu marantau jauh nan diadu anu sana. Sebagai petuah mamak kita karatau madang diulu babuah babungo balu. Marantau bujang dahulu di rumah pakuno balon. Kok lai pakabun rang disiko mak lai pananam bijo kacang, lai panyantun rang disiko, lai panyayang jo nak dagang. Baiklah sanak penengah keseluruhannya, kami dari grup Saluang Rabab Pitunang sengaja menghibur dun sanak nan jauh nan dirantau supaya takana jo kampung halaman dan ingin membudayakan tradisi Minangkabau kembali, yaitu Rabab Jo Saluang. Baiklah rusana penangah kesedolahnya. Bakece orang ko ado nan meletakkan wala indak pada tampeknya. Bari maaf kami dek rusana. Bakece orang kerusana. Naknyo sampai bana kagunjainyo patanang-tanang lah rusana duduk. Patanang pulo rusana menangakan ikuti taruh episode per episode. Nak jo jaleh siang nambah hari tarang nambah bulan. Marilah semua kita nangakan balik, yaitu cerita dek bansai mangko tersisia. Kalau kita bansai kurusana iyo tunggang kaulu bantuannya aye. Kini ko kapau be rindu tandonya putiah kapeh dapet dilie. Putiahnya hati bakadaan kurusana. Terimalah juadah kami ko. Bukan ko sarok-sarok saja urusana. Sarok ko ado silaronyo. Sapu kan taruh kailaman. Bukan kami maratok-ratok saja. Ko untuang lai ado kagunonyo ambiak katelong kapideman. Belah kabako diceritakan kembali oleh Chandra Sikumbang. Beliau adalah anak didikan dari sang maestro Rabab Pesisir Selatan, yaitu Pirin Asmara. Marilah sama-sama kita dengarkan.
baba tabang kali didulang malah sadulang lai pandulang lamba di malaku anta kalante anta indah anta kok bamban mudo-mudo kita ulang saulang lai sambuangan carita nangko oh anta kasampe anta indah nempokok kita bau saoe indah dikilido tapi kain dijahit tantang kapalonyo indah dicari pantun lain carito daong lula rusana lade sambuang laju pagi hari tape setengah 8 nyeturi malah si bunasar Jose dan ia ketampe karajo retenei kalau dibilang Nelly kalau dietong pai ketampe karajo si bunasar Jose dan ia dari rumah itu bana malah dibilangkan lanai inyo neate sedan pintu tertutup lah timba balik kontak dibeyong lewat sini lah jalan otola lah sitiko por satu por kadu por tigo nang kadietang yo ampe lari-lari nanata itu bana lah sedan lari kadang-kadang lari ne 80 kadang-kadang 90 bunyi sarasa kota baru nambah bungka kasih karatang nama nanteng karekel jagong indah di jalan malah di palamu kain cawu panjang 9 lapuk tajelo di burandu dari jauh lambe di jalanan dituju malah ala tibo-tibo ditampe malah si bunasar tape wanari jam 9 pagi tibo ditampe karajoko satu tibo malah ditampe karajo si bunasar iyo gudang parabot kana monyo iyo baranti oto sakutiko rem dipijak masih mati kontak dicawi lah turun niyo si Nelly satu turun malah Nelly kos bat kato malah pangananyo alunyo jago si bunasar sabananya nasarku ala jago tapi mangalie ditampe tidur agak malam lalu malam tadi tenei nyoimbau malah si
si Bunasar, oh abang si Bunasar, duduk lay katanya para lubana pagi kini barangke kita ketampe bapak ambo. Singkokkan pintu kata Uneli, ndak lama sawa kata itu kiranya malah si Bunasar alun dimboinya lah duduk baitu bana sekutiko agak deknya si Bunasar. Ndak lama sawakat itu lah duduk malah si Bunasar nyusingkokkan pintu lambek-lambek tak kaji Nasar mencalinya lain bantuannya lagak Bu Neli retrenei. Nasar katanya buka pakaian jananelo tunggu lo bu kata Bunasar ambo mandi dahulu katanya itu jaweknya di Bunasar. Opai Nasar kabalakan dak lama sama ketitu jo sembah sabun jo andua. Oba itu mana si Bunasar di nyepai malah ketampe mandi baitu wana sekutiko indak disinan di palamu sudah mandi malah sekutiko tuka pakaian jona nelo narancak lo pakaian nyo pakai baitu wana si Bunasar lalaki baju sekutiko serato malah yo sepatu nyolake kan malah jam tangannya ndak lama kadibilangkan de untang teka dia ala kironyo sia Bunasar nyo sisi malah maksudiko rambut malah jo sike lasanang rasanya hati wan tamuan si Bu Neli tadi wakato Neli kainyo kan lah jale dia bang katanya awak manamuan bapak hari kini. Siap bu kata Bunasar satu disabi rupo itu ndak lama kadibilangkan kok Nasar nang kamalaga tingginya indak lo tinggi wana gadangnya indak lo gadang wana sadang elok malah dipandang mata tersinggung hati si Bu Neli semenjak malah sarupo itu bedo mana malah di hati kola tersinggung mandandam di dalam diri tenei.